L'armée s'effrite, la police à terre, la justice aveugle, l'école en souffrance, et la médecine compte ses absences. Les rues résonnent de coups et de lames, des collégiens tombent sous les armes. Dans le métro, le regard en biais, voyageurs et taximans pris pour gibier. L'inflation écrase, le frigo se vide, un repas sauté pour nourrir le petit, pendant que les charges montent en flèche. L'électricité prépare sa crèche. Revue d'obtempérer à foison, un bus sans assurance, plus d'1 million. Règlement de compte en pleine journée, les sirènes chantent au coin des allées. Femme en danger, siffle en main, application pour marcher serein. Et quand elles se défendent, justice les brise, comme cette choqueuse et son arme de crise. Le bateau craque sous son propre poids, immigration massive, l'État en émoi. Bidonville pour les âmes perdues, pendant que le peuple lui n'a plus rien reçu. Macron joue au poker avec le Kremlin, pendant qu'en bas on crève la faim, à force de tout prendre sans rien donner. C'est le pays entier qui va sombrer. Refus d'obtempérer à foison, un bus sans assurance, plus d'1 million. Règlement de compte en pleine journée, les sirènes chantent au coin des allées. Femme en danger, sifflet en main, application pour marcher serein. Et quand elles se défendent, justice les brise, comme cette joggeuse et son arme de crise. Le bateau craque sous son propre poids, immigration massive, l'État en émoi. Bidonville pour les âmes perdues, pendant que le peuple lui n'a plus rien reçu. Macron joue au poker avec le Kremlin, pendant qu'en bas on crève la faim, à force de tout prendre sans rien donner. C'est le pays entier qui va sombrer. C'est le pays entier qui va sombrer. L'armée s'effrite, la police à terre, la justice aveugle, l'école en souffrance, et la médecine compte ses absences. La France pleure, le peuple se serre. L'armée s'effrite, la police à terre, la justice aveugle, l'école en souffrance, et la médecine compte ses absences. La France pleure. Nous sommes en 2025, août 2025. Qui dit France pense à la souffrance imposée aux Africains et à la souffrance transmise aux Antillais, aux Martiniquais, à la Nouvelle-Calédonie, Mayotte, etc. À l'heure du bilan, je commencerai par m'adresser aux Français qui, depuis des siècles, ont assisté à la maltraitance des Africains, des pays colonisés, l'outre-mer, comme vous aimez le dire chez vous. Disons-nous la vérité. Vous n'avez pas manifesté contre vos gouvernements. Jamais vous avez pris la parole pour défendre les peuples opprimés d'Afrique. Cette grande arnaque du CFA, vous avez été complice,
car vous n'avez jamais réclamé cette injustice faite aux Africains et aux Africaines. J'ai rien entendu, j'ai rien vu, donc je ne dis rien. C'est ce comportement que vous avez eu. Les vols perpétués en Afrique, la population de la France en a profité. Et jusqu'à présent, vous profitez de la richesse de l'outre-mer. Il y a eu injustice. Et vous avez vécu. Quand vous aviez la chance d'être affecté en Afrique, vous, Français, vous avez eu des comportements de colons, soi-disant que vous étiez supérieurs. Nous parlons parce que nous sommes des témoins oculaires. Le peuple africain, le peuple noir en général, a souffert. Cette souffrance, vous étiez bien conscient. Et vu que vous ne laissez aucune richesse à l'Afrique, aucun échappatoire pour s'en sortir, certains Africains ont immigré. Ils sont venus chez vous. Je ne dis pas que tout le monde, mais souvent, vous les avez traités de négros, des gens qui sentent. Ici, vous les appelez des indigènes et là-bas, vous les appelez les sans-papiers. Vous avez pratiqué le racisme. Nos frères martiniquais antillais, au teint noir, quand ils viennent en France, en tant que Français, pour avoir une maison où habiter, quand ils sont en face de vous, vous leur dites que c'est déjà occupé. Bon. Quel est le constat? La souffrance perpétuée en Afrique est de retour à la maison en France. Et le peuple souffre et la France pleure. Nous n'allons pas répéter les phrases, les paroles de ce son. Il va nous sucer la moelle, tomber jusqu'à l'os, même l'eau tombée du ciel devient une faute. On vit serré, ils vivent dans le gros, mais il y aura un prix pour chaque impôt. Ils taxent les poulaillers, les cabanes, les vieux abris. Même la pluie qu'on récupère, ils veulent y foutre un prix. Y a des retraités qui mendient sans qu'on les voit, parce qu'ils ont honte de la misère et de croiser leurs propres doigts. Après loyer EDF, il reste 100 € pour manger ou pour prier, qu'ils gênent pas trop tôt. Il est des lois absurdes comme on lève un drapeau, pendant que l'élite s'engraisse dans son château. Il va nous sucer la moelle, tomber jusqu'à l'os, même l'eau tombée du ciel devient une faute. On vit serré, ils vivent dans le gros, mais il y aura un prix pour chaque impôt. Taxes d'habitation, télé, poubelles, carburant. Ils cherchent l'euro partout sauf sur leur propre rang. Ils vident les caisses et nous reprochent
poche le trou pendant qu'ils s'offrent des retraites que je verrai jamais de mes jours. 30 000 par mois pour n'avoir rien branlé. Et l'ancien ouvrier galère à s'acheter du café. Faut une autorisation pour louer son bien. On dirait que tout le monde est suspect sauf les leurs. Ils veulent nous sucer la moelle, pomper jusqu'à l'os. Même l'eau tombée du ciel devient une faute. On vit serré, ils vivent dans le gros. Mais il y aura un prix pour chaque impôt. Ils font des lois ridicules comme un gosse qui s'ennuie. Mais rien sur les salaires ou l'avenir du pays. T'as plus le droit de fumer dehors, faut un bouchon attaché. Mais qui s'occupe de la violence ou des jeunes enragés. Le président voyage plus de 300 fois. Mais nous faut rouler propre, pas de dépassement de poids. À découvert dès le 5, t'as plus rien dans le caddie. Et faut dire merci quand t'as des pâtes et des riz. Sucer la moelle, pomper jusqu'à l'os. Même l'eau tombée du ciel devient une faute. On vit serré, ils vivent dans le gros. Mais il y aura un prix pour chaque impôt. Les vitrines explosées pour un match de ballon. 10 millions les dégâts, tu crois qu'ils payent le bâton. Toujours les mêmes en bas, toujours les mêmes factures. Pendant que change nos stars, nous on porte des armures. Y'a plus d'honneur, plus de vrai, plus de droit au répit. Juste des codes, des lois, des normes et des crédits. Et pendant qu'ils dorment sur leur coussin de pognon, nous on rêve d'un mois sans avis d'impôt. Ils veulent nous sucer la moelle, pomper jusqu'à l'os. Même l'eau tombée du ciel devient une faute. On vit serré, ils vivent dans le gros. Mais il y aura un prix pour chaque impôt. On vivra libre ou on mourra debout. L'histoire s'écrit quand les peuples se mettent debout. À force de serrer, la cocotte va péter. Et faudra qu'ils rendent compte. Puisque grâce au monopole que vous avez eu avec l'emprise des richesses africaines, vous vous êtes pris pour une puissance mondiale. Et aujourd'hui, votre président Macron, par orgueil, défie la Russie. Si nous disons que la France pleure, mais lorsque la Russie va régler ses comptes avec l'OTAN, l'Occident ne pourra plus jamais ouvrir sa bouche. Car votre fin arrive, et elle arrive à grands pas. La France pleure, cela veut dire que les nations pleurent. En parlant de nations, nous savons très bien que les nations vont tomber. Je ne suis pas prophète. Je ne suis pas voyant. Mais je sais que les nations sont en train de tomber l'un après l'autre. Vous avez minimisé les royaumes, surtout les royaumes en Afrique. C'est bien, mais les conséquences, aujourd'hui, le monde entier, et si on écoute les paroles de ces différents sons, la démocratie encore un mensonge. Les élections
théâtrale. Les coups d'État en Afrique provoqués souvent par la France, l'Angleterre et leur maître, les États-Unis. Le coq, puisque c'est de lui qu'il s'agit, il est l'heure pour toi de disparaître à jamais. Votre franc-maçonnerie négative va disparaître à jamais. France, vous êtes gérés par ceux qui viennent d'Israël. La fin des nations égale la fin de l'Occident, la fin des États-Unis, la fin d'Israël et le retour de la souffrance chez vous, créateur de souffrance mondiale. Chacun va récolter ce qu'il a semé. C'est un principe. Ceux qui étaient dans la souffrance ont rendez-vous avec le bonheur, avec l'amour, la vérité, l'abondance, la beauté, la joie, la spiritualité. Ça a été dur pour l'Afrique. Oui. Vous avez éliminé les Africains partout dans le monde. Mais qui peut éliminer l'âme? Vos vaccins ARN pour métamorphoser l'ADN du peuple. Mais c'est le nettoyage, c'est le grand nettoyage. Et la nature n'a pas dit son dernier mot. Tremblement de terre, séisme, tsunami, inondation. Ils sont tous et ont rendez-vous. D'où vient la souffrance des Africains? On parle de progrès, d'État-providence, que des plans provisoires, la décence est absente. On se casse le dos pour nourrir des absents, et ceux qui bossent sont traités d'arrogants. La France endort sous un plafond de verre, l'école vacille, les mômes prennent cher, les routes craquent, les hôpitaux tous. Et pourtant le fisc, lui t'arrache les pouces, on cotise pour rien, on paye sans voir où va notre blé, on vit dans le noir, les parasites haut placés se régalent, et les glandeurs d'en bas font la diagonale, pendant que Marion lève l'ancre à Dubaï, d'autres s'éreintés restent dans le marasme. Lâche, on veut juste vivre dignement, mais on nous taxe violemment, y a plus de consentement, plus d'envie.
disent 1000 balles tous les mois, mais touchera peut-être 700, faut voir. Les anciens, eux, ont suivi d'autres lois, avec 500 leur 1000 et là ce soir. Pas leur faute, c'est l'époque qui décide, mais faut le redire, y a un bug dans le ride. On finance l'État, pas des choses solides, des promesses en l'air, des réponses timides. On veut juste vivre dignement, mais on nous taxe violemment. Pas de service, pas de retour, pas de merci. C'est pas un pays, c'est un guichet vide. On ne veut pas fuir, on veut respirer, mais ici on t'écrase pour te formater. C'est le pays des droits de l'autre, pas des devoirs. Ici si tu veux grandir, on te freine le pouvoir. Les chefs d'entreprise payent pour 3, pendant que certains vivent sans lever les bras. L'RSA devient un plan de carrière et les vraies forces vivent, fuient vers la mer. Ceux qui pensent, ceux qui créent, prennent l'avion et font valser les douanes discrets. On finance des aides pour l'étranger, mais pas d'avocats pour le proprio lésé. On construit des centres pour tous les cas, mais le peuple lui dort sous les toits gras. Je dis pas qu'on doit fermer les frontières, mais t'as vu ce qu'on donne pendant qu'on galère. On veut juste vivre dignement, mais on nous taxe violemment. Y'a plus de consentement, plus d'envie. L'impôt tue les rêves, la patrie. On ne veut pas fuir, on veut s'en sortir. Mais ici on t'étouffe dès que tu respires. La méritocratie, faut le chercher ailleurs. Ici t'as pas de réseau, t'es juste un chômeur. T'es fils de personne, tu restes au sol pendant qu'un pistonné grimpe sans boussole. La France est un théâtre figé, des rôles écrits, impossible de changer. Alors les jeunes rêvent d'expatriation et les vieux, certains regrettent leur pension. Vous nous avez importé un Jésus blanc, aux cheveux longs. Que chacun invoque son Dieu. Moi, Alex, noble d'Amani Mbamelo de Mayo, j'invoque le Dieu des Africains. J'invoque le vrai Issou, le vrai Maïmouna, le vrai Wantamata, le maître du monde. À l'heure actuelle, il se nomme Noah Amani. Nous allons voir qui est le sauveur et qui sera sauvé. Car chacun va récolter ce qu'il a semé. Votre descente aux enfers se fera comme vous aimez, épisode par épisode. La fin de votre système ne sera pas précipitée. Et nous savons que le début de la fin de votre système, c'est le début des enfants du Saint-Esprit qui seront dans la joie, dans le monde entier. Et ceux qui défendent les intérêts de la France en Afrique et sur la planète, quand je dis la France, c'est l'Occident. Vous n'allez pas échapper au jugement qui arrive. J'ai pas de la haine. Non. Vous-même, dans les écoles que vous avez implantées en Afrique et dans vos fausses religions que vous avez apportées en Afrique, c'est vous qui aimez dire que chacun va récolter ce qu'il a semé. Et cette parole, nous allons voir cette parole s'accomplir en temps
chacun de nous. À la diaspora, à la famille, nous vous avons prévenu, rentrez chez vous. Mais puisque vous minimisez sérieusement la bonne nouvelle, habitué au mensonge, habitué à la bonne nouvelle de 2000 ans qui est venue pourrir votre vie, on a blanchi le maître du monde, Noah Amani. Tant pis pour les orgueilleux. Un conseil. Celui qui a de l'intelligence, qui est humble, qu'il soit prudent comme un serpent. Dans la Bible que vous avez apportée en Afrique, je ne sais pas quel verset, mais il y a un verset qui dit « Quittez Babylone, car en 2 heures de temps, Babylone va tomber. » Et nous savons que les Occidentaux ne le cachent pas. C'est Babylone. Le maître est le juste juge. Vous l'avez minimisé, vous l'avez blanchi, vous l'avez même rendu femmelette, et dans certains endroits, tyran. Mais le maître est venu pour toute la planète. Tous les enfants du Saint-Esprit, qu'ils soient noirs, albinos, métis, seront sains et saufs. Qui vivra verra le royaume divin. Royaume où tout a commencé et où un recommencement se fera. Très bientôt. Au nom du maître des maîtres, du commandant de cette génération, l'Éternel des armées. Voilà pourquoi l'Afrique n'a pas de bombe atomique. L'Éternel des armées va combattre pour ce peuple. Vos ancêtres que vous avez minimisés. Actuellement, nous constatons en France que ceux qui sont en haut écrasent ceux qui sont en bas. Maintenant même, comme on dit, c'est entre vous. Vous avez pris l'habitude d'être méchant, d'être égoïste, égocentrique. Et voilà que vous êtes en train de faire du mal
à votre propre peuple. Puisque vous ne pouvez plus reconnaître qui est homme ou qui est femme, voilà le résultat de votre décadence, soi-disant que vous êtes civilisé. Nous avons été témoins oculaires de vos absurdités. Qui est plus puissant que le Fils de l'homme? Qui est plus patient? Vous avez été observé, vous avez été jugé. Et l'heure est arrivée que chacun de vous reçoive les conséquences de leur acte. Ceux à qui nous avons demandé de retourner chez eux, vous aussi, vous allez voir en direct les conséquences de vos actes. Cette Afrique, vous l'avez transformée en un enfer. Quand je parle des Français, je parle la France moi. Il y a le peuple qui est en Palestine. Il y a ceux qui sont à la Mecque. Tous, vous qui avez inversé la parole, vous qui avez usurpé le visage et le nom du Fils de l'homme à chaque fois qu'il a mis ses pieds sur la terre, vous qui avez créé tout ce mensonge sur Maïmouna, sur Issou, même le roi d'Égypte, vous avez voulu casser son nez et tout ça. Sachez que le maître est l'unique, celui qui a joué tous les rôles. Et il est là. Savez-vous à qui vous avez affaire? Quand on dit que Dieu est bon, c'est à moitié vrai. Il est bon avec les bons. Vous allez voir comment il est avec ceux qui n'ont pas de cœur. Gargantua mange, il veut tout prendre, il vide nos terres, il brûle les cendres, or et pouvoir, il veut régner, pendant que le peuple est enchaîné. Il boit le vin, il prend le blé, pendant qu'on lutte pour subsister. Il fait des lois pour ses amis, et nous on prie sous la pluie. Panure, j'arrive, costard bien taillé, mot en or, sourire affûté. Il dit croyez, suivez ma voix, demain sera mieux qu'autrefois. Mais demain n'arrive jamais, c'est qu'un vieux disque rayé. Il parle
chandelle. Ils festoient haut dans leur palais, et bientôt tombera Babel. Gargantua mange, il veut tout prendre, il vide nos terres, il brûle les cendres. Or et pouvoir, il veut régner, pendant que le peuple est enchaîné. Il boit le vin, il prend le blé, pendant qu'on lutte pour subsister. Il fait des lois pour ses amis, et nous on prie sous la pluie. Panurge arrive, costard bien taillé, mots en or, sourire affûté. Il dit croyez, suivez ma voix, demain sera mieux qu'autrefois. Mais demain n'arrive jamais, c'est qu'un vieux disque rayé. Il parle fort, il parle bien, mais au final on n'a plus rien. Pantagruel, lui, il voit le drame, il sent l'orage sous les flammes. Il dit debout, ouvre les yeux, le festin n'est pas pour nous deux. Mais demain n'arrive jamais, c'est qu'un vieux disque rayé. Il parle fort, il parle bien, mais au final on n'a plus rien. Pantagruel, lui, voit le drame, il sent l'orage sous les flammes. Il dit debout, ouvre les yeux, le festin n'est pas pour nous deux. On fait les champs, on fait les rues, mais c'est pour eux que brûle la chandelle. Ils festoient haut dans leur palais,